وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم. باب في الغسل. متن الرسالة. باب, babu ni ke ya, في الغسل, janaba yanqen kiten da, o na konno kundo. Amma o ti na yanqen kite, warni janaba bane kiten tere. Janaban kiten ŋa yere, wa hakada hilisun kiten ŋa yere, xaraxa horen xa kiten ŋa yere, o n xa wa tini kan moxo yanqen kite. Sahih? Wa hakada kebe gani sharhun dano ŋa, i wa konnere nanti Maliki madhabin di, yanqen farlanun ni karago yi, wa hakada wi jatene. A sunnanun ni karago yi, i wi jatene. A fasongonta hinun xa ga ni ɲeru yi, i wi jatene. Wa hakada a xoni hinun ni karago yi, i wi jatene yere. Amma hakati ke moxon dangani, o na ga do kitabe ke ya. أما الطهر. Risala gumante, amma sennaxu ŋa. فهو من الجنابة. Ken ŋa gelli janaba ŋa. ومن الحيضة. A do gelli hilisu ŋa. والنفاس. A do xaraxa hore ŋa. سواء. A su an bana. Idan risala gumento da, sennaxu ŋa gelli janaba ŋa, a do gelli hilisu ŋa, a do gelli xaraxa hore ŋa, i su ni bane yi. Mana i su ni bane yi, في الصفة, maxankutondi, والحكم, a do kitendi, i su yanqi moxon ni bane yi, maxankuton cu ni bane yi. Wa hakada kiten xa ga di i su ni bane yi, i su ni kanna xa ga yi, farla ɲanku ɲani i su ya. Farla ɲani janaba ɲanqe ŋa, farla ɲani hilisu ɲanqe ŋa, farla ɲani xaraxa hore ɲanqen xa ga ya. Idan maxankutondi yanqi moxon ni bane yi, kiten xa ga di kiten ni bane yi. Ma ganta sharhun dana ɲugo ke kitabe dangani, i ti janaba, a ken xa ga n xoto dinanta hilisun do xaraxa hore ŋa. I ti warni kitabe gumen jonŋa, wa na ti ala kulli hal, i su ni bane, i su ni farla ɲanqu ɲa yi, wa hakada i su yanqi moxonun ni bane yi, a warni yanqi moxon kono da, a gan xawa moxon be. فإن اقتصر المتطهر. Gelli senna ɲemmen ŋa, a ga na dehontaxu. على الغسل. Yanqen kamma. دون الوضوء. Na toxo a ma ɲa salliji ɲaŋana ya. أجزأه. Awa sene. Idan risala ngumenti, seno yemmen ŋa, sere be nda yanqini janaba ŋa, walla nda yanqini hilisu ŋa, walla nda yanqini xaraxa hore ŋa. A ga na yanqen bane a dabari, a ma salliji dabari da kahinayi, ken ɲanqe wa wasana, wa hakada a ra wa sallini ti ken ɲanqe ga yi, hari a ga ma salliji wutu. Na sabu ɲa mana i ti, xoso tugunnen ŋa a warno xoso xoren noxondi. Sahe? A ga na yanqi xoren dabari, a di raqen kuju kuju, nunuxu nemme soxo me soxo. Na janaba ɲanqi. A ma salliji ɲa, a sallini ti ken ɲanqe ya. Hilisun pore ken ɲa moxo di, xaraxa hore ken ɲa moxo di. Amma gella ga na ɲi kunga hexa, sunna ɲanqi ŋa na yi. Misal da, a da janaba yanqi sunna ɲanqeye, walla ay ma Allah ɲanqinta da ɲa janaba ɲanqe ŋa kundunŋa. I ti ma na salliji ɲa wutu, a nta gemme a nan calli ti ken ŋa. Amma nde farla ɲanqe ŋa, a ga na janaba ke yanqen timmanten dabari, i ti salliji ŋa ro na noxondi. A ra wa sallini ti ken ŋa, hari a ga ma salliji wutu. Amma a ga na ɲi farla ɲanqe ga yesu, ma na salliji ɲa wutu, a nta gemme ɲanqe, a n calli ti ken janaba ɲanqe ya. Sahe? Sharhun na non da kono da ken ɲa moxo di. I ti, رحمهم الله. I ti, لو اقتصر المتطهر. Senna ɲemme ŋa ga ɲa ganda dehontaxu ɲa, من الجنابة, kebe ga senone gelli janaba ŋa, والحيض, a do hilisu ŋa, والنفاس, a do xaraxa horen dunke ŋa, على الغسل, a ganda dehontaxu ɲa yanqen bane kamma, دون الوضوء, na toxo a ma salliji wutu, أجزأه ذلك الغسل, ken ɲanqe wa wasana, عن الوضوء, baka sallijin maxa. فله, a wa dangani, أن يصلي, a nan calli, بذلك الغسل, ti ken ɲanqe ya, من غير وضوء, na toxo a ma ɲa ti salliji ya, إذا لم يمس ذكره, gella ga mi zakiri meme. لاندراج الحدث الأصغر, xoso tugunnen loyen sababun dangani, في الحدث الأكبر, xoso xoren noxondi. هذا, kebe hakane ken nan tara wa sallini ti ke yanqe hari a ga ma salliji wutu. إذا كان الغسل, gelli yanqe ŋa na ɲa, واجبا, wajibi ɲanqe yi, كغسل الجنابة, xo janaba ɲanqe. أما لو كان الغسل, a ti n xa gelli yanqe ŋa na ɲa, سنة, sunna ɲanqe ya ga ni, أو مستحبا, walla xanu ɲanqe ya ga ni, فلا يجزئ, ken ɲanqe nta wasene, عن الوضوء baka saljin maxa. Sahih, sharhundanon ti ke ɲa moxo di ke kitabi fawlanteya. Idan farla ɲanke ɲagane su wajibi ɲanke, hara kama ŋa ma salji wutu a wasa dangan. Sahih, wa hakada a ga na ɲi xa gadi, anday sunna walla musa walla hotana, a ga na kun ɲanke ɲa dabar goni, mana salji ɲowtu. A ra nta sallin ti ke ɲanke ya. Sahe, amma kama ŋa ni raken kuju kuju, ni nuxun nan mesoxo mesoxo. A na kello yanke ke noxon di. Sahe? وأفضل له. A ti ho fasanŋunte ŋa yanqana ndangani, mana an da linŋa nda na ti senana ndangani. Ken ɲa yanqana ke ya. أن يتوضأ. A ni kittun ŋa a na kun ɲanqi. Yere a na saljinŋutuni kannan xaxa a ni kittu ɲanqi. Mana kittu ku hilli katta segeɲantom ke hoyen ŋa. Kittin xannen ŋa. Sahe? إذن غسل اليدين للكوعين. Kittun pilli yanqinde katta alkuwan xottun pilliya. وأفضل, ho fasanŋunte ŋa له, senna ɲammen dangani, أن يتوضأ, a ni kittun pilli a na kun ɲanqi. Mana kittin degerun pilli. Xane do halle. بعد أن يبدأ. A halle nan jonŋe. بغسل ما. Ti ho ɲanqinden ŋa. بفرجه. Ken ga ti a kane ya. أو جسده. Walla ken ga ti a haten ŋa. من الأذى. Gelli soben ŋa. ثم يتوضأ. Ken palle a wa salji ragene. وضوء الصلاة. Sallen callijin ŋa. Idan sigere, a sunta da kunu. Idan, o hasanŋunten ni kannan xaxa ya, a nan jonŋe a ni kittun pilli yanqi. Ken ɲa ni أن يتوضأ ke. أن يتوضأ ke ni kannan xaxa i na ti الغسل، الوضوء اللغوي. Walla an da linŋa na ti الغسل اللغوي. A manan ni kannan xaxa a luxan ma. Yere manan peti sallijiya, manan ni kannan xaxa yi, a ni i kittin degeru ku hilla na kun ɲanqi. An da kittin degeru ku hilla ni yanqini kan paxatiya, risala gumen ti, بعد أن يبدأ, a halle nan jonŋe, بغسل ما, ti ho ɲanqinden ŋa, بفرجه, ken ga ti a kane ya, أو جسده, walla haten ŋa, من الأذى, gelli soben ŋa. Idan risala gumen dan ke sehe moxo sasa, a wa hamini nanti a kama ŋa na sobe ɲanqi kane, walla ga haten noqu be, ken palle a na garni degeru ku hilli yanqi. Ke an pamini risala gumen digamen di. Xa sarundanon ti la himma nan peti ke ya. A da kite ɲa koni ken palle na lo détail ndi. A kaman joŋene na degerun pana yanqi. A ga ni degerun pilli yanqi biran be a ni, a na dagi kane yanqi. Sobe ŋa haten noqu be a na ken xaxa yanqi. Sahe, man na ga ti sobe yere, hili sumpore ŋa na ken cobinte ɲani. Sahe, wa hakada xarxa hore xona kamma nan ta sobinte ɲani. Amma Maliki gan ko maxa manin cobinte ɲani, xa ken ga he, ho sahante madhab al Hanabila manin cenne ɲani. Sahe, idan gelli ken palle, a na daga yanqi ken ga noqu be, kita a ga na kun ɲanqi kita. Sara garni salji ke wutu sasa. Yala sagani kittu ku yanqini manta sagani yanqi. Hono daga ti yanqini nan taxa kamma kittu. Sahe, a kaman palle na degeru ɲanqi. Ni kane yanqi. Sobe ŋa dingira be a hatendi na ken ɲanqi. I tan taxa sagane kittu ɲanqini. A wa daga na di salli jiɲa. Mana an taxa sagane degeru ku illi yanqini. I ti dallen ni kannan xaxa Maimuna hadisa yugano ŋa radiyallahu anha. I daga do ken ŋa na ɲa du dangani dalile ya. Amma honu xaxa daga, i ti ho siren ŋa ni kebe ya, ken ɲa a nan caga kittu ku hilli yanqini. Wa hakada Cheikh Khalilu sarhandanun po gabe i ti ni ya an caga kittu ku hilli yanqini kurumbay xadi. A halle ni kane yanqi a do sobe ŋa dingira be ya. Khalilu sarhandanun po gabe a daga na do ke. Idan o kuna ti a ga na yanqi, alhamdulillah, fa biha wa ni'mat. A ga ma yanqi xaxa, ho hondan binnen tay. Idan, sasa, janaba yanqen tartibin ŋa, a wa joŋene ni degerun pilli hana yanqi. أن يتوضأ ken ni ken ɲa. Sharhundana ŋa konna nanti ke أن يتوضأ ne a na degerun pilli yanqi. A ga na kun yanqi biran be a ni kane yanqi a do sobe ŋa dingira be ya, walla mani ŋa dingira be, walla ken ŋa hore ŋa dingira be ya. A ga na kun yanqi biran be, ثم يتوضأ, saga ken palle a wa salji ragene, وضوء الصلاة, sallen callijin ŋa. Ken a ga munda na do sallijin cuwa denge dome. A halle na ku dabar biran be a wa sallen callijin ŋa, a wa ken ŋuttu kita. فإن شاء. فإن شاء. Gella ga na xanu. غسل رجليه. A ni tanun pilli yanqi, an da xanu. A halle na in kolla ɲanqi, a ŋa tu in kolla ɲanqi na yere. Na li tarun xaxa kita, na tarun xaxa dabari. An da liŋa danŋa na, a na daga tanun pilli yanqi, ken batte su di. A ga ni tanun pilli yanqi, ken palle a na sage haten cusu yanqinden ŋa. وإن شاء, gella a ga na liŋa danŋa xa, أخرهما, a na tanu ku hilli dugundi. إلى آخر غسله. Kati i yanqinden lagaren ŋa. Idan an da liŋa da, a na tanu ku hilli toxono ŋa. An da tarun poyi nan dugu tata, ken biren ŋa a yi yanqe ɲa na. A ga ni yanqe ɲa, ya, a na lagari tanu ku ya. Ken na ɲa salliji lagare, yanqe lagaren ŋa, a na ɲa janaba yanqen xaxa lagaren ŋa. Idan tanu, a ga na liŋa an da an ga do salliji ɲa wutu do me janaba yanqe. A ga liŋa an da an na tanu yanqi kayini sallijin ŋa. A ga liŋa an da an na tanun toxono ŋa, an na kun yanqi yanqe lagaren ŋa. ثم يغمس. Amma ke su na ŋa na lahiya de, ken ŋa a ga na ŋa ma lahi ke su ka humanten ŋa, an ga na ri jin ŋa, an ga ra jin kuppande, a ga da an paten cu su ka humanten logo, an ga ra laxen ku juguju, nan nuxu nan me soxo me soxo, an janaba yanqen ca. Sahe, Maliki madhabi ɲa na dosinde lo na de forcé ŋa nan tan na dosi. Amma madhabil Hanabila kun ta dosinde konna noxon. Kun ti na jin nan paten cu ka humanten logo. I ti fare sallallahu alaihi wasallam, i daga jihadun kure yogo yi, a da yogo ŋa ra sikki ga salli nan dugu ta ti ke ga, i ti janaba ɲaana, faren ti a ta lage, an tamami, an tamami an talle. I ga ra jin kita biran be faren da jin kine, a ti daga an na laxen ku juguju, an na nuxu na me so me so, an na paten cu logo ti jin ŋa. Faren ma ta na dosinde dabar non. Ken biren ŋa, Maliki madhabi ŋa ra na ko nan tan na dosi, walakin dosinde tan kamma wajiba madhabil Hanabila, jin nan paten cu su ka humanten logo tan. Idan an ɲimme ga na lehane, an na do salijin ma ke dengen. Amma sere ga na ro i sasa, a ti nta janaba yanqen tu. O jongene na koye kam moxo hone ke. Daga an ga na lewra ɲanqi nan dugu ta, an na jilla laxen, an na xuju xuju, an na nuxunnen xaxa me soxo me soxo, an na jin kiɲa an da an paten cu su ka humanten ŋa, ke yani janaba yanqen ŋa. A halla kama ŋa na ti ila hadi salijin ma ŋa, o na ken koyay. Nxa an ga na tan nan jonŋa di salijin ma ɲa, an ŋa kama ɲaxambina, a ga na ti na janaba yanqen tu. A bita dantanto ɲaana do janaba ŋa direne do debe ŋa. Sahe, idan an jongene na hoyo ne ke a ga hone an pay kene ke a. A gonu maxa janaba yanqen ni hoxote xote a, hoxote eti. A kaman nan daga ta a na sobe ɲanqi, walla a ni kane yanqa, a ni raxen ku juguju, a ni nuxun me soxo me soxo, jin nan kiɲa haten cu su ka humanten ŋa. Inte ke wure jin nan kiɲa no ŋa, a ga ɲa kame inti gumey. Ma jin nan kiɲa inten cu su wure ya. A ɲa ma janaba yanqen ni ke a ta. Jin nan, an ga ra wutu ti noxu su, jin na logo ta, a na haten logo ta. Amma an ga na lahe, a wo fasanŋonten ŋa ri saran gumen pay sene ke ɲa kamma. Jonŋa an na lewra ɲanqa do sobe ŋa noxu be, ken ŋa ɲi na an da kittu ɲanqi. Ken palle an na ra an na saliji ŋutu. An ga na saliji ke wutu, a ga liŋa an da an na tanu londi, a ga liŋa an da an na tanu ŋa ra lagaren ŋa. Ken palle o n daga. نعم. ثم يغمس يديه. Ken palle a wi kittun pilli tumindini. في الإناء. Jinɲo ken di. ويرفعهما. Kella a ga na yoki laxa ŋuɲinte ga ni xoni. A ga na dusu ɲa ŋa kittun tumindini ken di wa. Yoki laxa ŋuɲinte ga ni xoni. ويرفعهما. A wa kittu ku hilli wurugini. غير قابض. Na toxo a ma ɲa lagandaana yi. بهما. Ti kittu ku hilli ya. شيئا. Konne ya. Ken palle risalangumente, a wi kittu ku hilli, a wa kun tumindini. Sasa mi saliji ŋutu kita wa. A da tanun dugunde walla a da tanu ɲanqe, a ken ke ŋa katta me suganden ŋa. A halle na saliji ŋutu nan dugu ta, a kittu ku hilli tumindini jin di. Mana a wi rono jin di. A ga ni ro jin di, an da i bugandini, an ta ji wutu kittu ku hilli di. A ga ni ra di ta kittu ku xa ku a bugandini. A kittu ku, an ta xa ji wutu kittu ku de, a ke ta hana ya. A kittu ku xa ku a bugandini. A ga na kittu ku xa ku bugandi. فيخلل بهما. A wa jagande ɲaana ti kittu ku hilli ya. أصول شعر رأسه. A yin kolla ɲintelle silinŋa. Idan, a halle na saliji ŋutu kita risalangumente, a wi kittu ku hilli rono jinɲo ken di. A ga ni ro jinɲo ken di, a maxa i degeru ku haga ji de. A yi bugandini, i xa yi ke baki, i xa wo moxo ke di. Ken palle a wa kitte ke rono inte ke wure kita a wa jagana. Sahe, warni, ke jagande be hakene ke, na ha gore wa ke ya. Docteur nun banŋe, a do silamaxu ɲimme banŋe ŋa. Silamaxu banŋe ŋa, a na hanni kannan xaxayi, a ga na jaga sasa, jinnan jawo kiɲayi. A ga na ɲa ga ma jaga, a ga na tina jinɲa jugayi, a pala hakan cuwa dagana. Na toxo jimma kiɲe wure ra ke. Nxa ga di kittu ku xawun bugandi kita na jaga. A ga ra jaga kundu. Sasa, in kolla ke inten noxon ma jage kita wa. Inten ga jage jingara di ta yanqana ma wurera. Idan jagande ke na hampay kene ke ay. Sariyan banŋe ŋa, amana ni kanna ŋa, isalu sura, jin kiɲande ŋa ken jawŋe. Suratu isalil ma, jin kiɲe ŋa ken jawŋe, a wa ken jawndini. A ɲimme ga na sayinti xora gaba gume ga na ŋa, nan ta na jinju xa ɲin kolla key. A na ɲa an ma jaga. Ji be ga daga nay, an ga na jonŋe na jaga hana ken palle na lijilla, a men ta daga nay. Wuccinne a wa kiɲay. Idan, sare an banŋe ŋa na hampay kene key. A ga na jaga, a ɲaana sabu yi, na jin kiɲandi. Kudo hon maxa daga ti ken jagande xa na hanni kan xaxe. A ma jiwta ga ro ne, jagande ke na hanni kan nan xaxe. Jagande ke na hanni a kudo inte ke na bugume. A ga na jille tan na, na xusantaxa yanqa. Sahe? Hillandin ni kan nan xaxa doxotoron banŋe. A ɲaana sabu inte ken ta xosene. A ga na kittuku sahindi na jaga, kittuku kante ŋa na toxo daga na rawa inte ke xosono. Ba ke ɲimme ga na ti i na jillo inte ke na turunkusu moxo gadi, inte ke ra xosene ke su ko mante mana boxoti. Nxa a halle na kittuku xawondi na mullin jaga kundu, a inte ŋa kisini. Hillandin ni kan nan xaxayi, lulla ke be hay kene ke, lulla ke xotte ke, i ga tini ke be da aljumjuma. An ga na toxo junŋuttu na gujinon kamma ta bana, a na ɲi non xayeti, an ga ba sabu yi, a wa wa tenkiɲaŋa, in kolla ŋa tenkiɲaŋa. Nxa an ga na jonŋe na ji biccinne ɲa na non meme kundu hana, ken palle ji ŋa na ra kamma a ɲi na da mera ga kita, ji ken taxa tora su kiɲay. Warna ŋa to hadamaren me intin boto ɲa hakena ŋa kundu. Kun ɲintin boto be a ke an ga na toxo jungu juna kamma ta bana a ga ra noxondi, a ra wa tenkiɲaŋa. Amma i gonu ŋa da haxatuni ga na hari yanqi muranu ŋira ga na wurundo hoynundi wa. Amma an ga na jonŋe na ke moxo a dabar no ŋa hana, an ga ra jaga ke ɲa moxo di kita, i warni mera ga intin boto ko a mera ga na kita. Sahe, an kittu ko xawo inne be ga, kun xawo inne ga katini hate ke no ŋa. Donc a mera ga na siri, siri, siri. Jibe nda juxay kita, an taxa watte kiɲaŋa, an toxa tora su kiɲaŋa. Idan kudo hon maxa daga tu haka dan da hon ŋari ɲaxendi. A kamanti ti mani na ke, a ni kitten lo jinda, a do jinta segene, a ta tana jaga mayna hana ke. Risala ga i ken ta ke ŋalli kitabe me do na ti naam. Risala ngumen da kone, a ɲimme faydanda, an dinan di a dan caxan banŋe ŋa. An dinan banŋe jinŋa jono kiɲe. O haka don xawana ke kiɲandi inti gaba gumuɲe yaxaru ku. I ga na i hoyni i na inte ke jaga hana. I ga na jaga biranbe ken palle, jinga juxay moxon be, a warni ken cudde tewo dangani bane bane. A na hanni jinna kiɲe hane, a hillandin ni sahan banŋen xaxaya. Sahe? ثم يغرف بهما. Amma ŋari risala ngumente, a ti, وفي التخليل فائدتان. A ti ke be ga ni jagande ke faydanu hilli ay. فقهية، fiqhin xalle ŋa no ŋa. وهي سرعة إيصال الماء للبشرة. Ken ni jin kiɲen jonŋe ɲa kata hatanpunce ŋa, xoy ta hana ŋa ra ko moxon be. وطبية، a do jaranden banŋen xaxe, sahan banŋe, doxotorun banŋe. وهي تأنس الرأس بالماء. Ken ni kannan xaxa in kolla ŋa, ken ŋa xidi hatene ti jin ŋa. Ta hana ŋa an kitte ke rono no ŋa, a xa yi ke ga ɲi jinu ku benu ga rono. Sasa wa xida amma ŋari. Seren ŋa a ga na ɲi jin ga do miro na, an ga na jin gujay, an ta har godono. Xa sere ji mara ho ho na, an ga na jilla, an ga na la kama ŋa godono kunduwa. Idan a sabun ni maniya, hate ke ra nta supportene xibare be ga di. An ga tu ho ga ma ɲa ti hate ŋa ra nta supportene. Har an ga na ta ŋa forcene ya. Misale da, أضرب لكم مثلا، an ga na dolon minna, a ga liŋo liŋo. Dolon ga nta liŋa an pate ke da, an ga na minni, man na ɲaxo ko a ɲuxina minni. Parce que an nta liŋa haten da. Dolo ke ga liŋa an dangani moxo moxo. An ɲimma nda xo ban xalisin xa dolonu gona di manga na ɲaxon texe na mini. Xa ga ɲawo ɲa ɲa an ɲaxo ku ku ŋa ɲoxini parce que haten ta munda. Hadamaren be ŋa ɲa kame kafira haten ta dolon minda. وبعدين daga yitten xobo yitti xa xa ca ɲimme an dan xalisin ladi. Amma ŋa na wuttu so an ta liŋi hate ke dangani, an ga ŋa lamma ɲimme, hono a da an na ɲaxo ɲa tekkene ŋuɲi walla, ken ga hannan ta ŋa ɲuk. Parce que an ta liŋi hate ke da. Ho ga nta liŋi haten da, ken ga na tocce hate ŋa ta, a ga tuse hate ŋa ta, hate ŋa bangandina. Na koy kebe hayroni da an ta liŋi dangan. Allah da ken ɲa hadamaren men paten da. Sahih? Idan, ken biren ŋa haten ŋa a wa xidi hatene, وهي تأنس الرأس, in kolla ŋa ken ŋa xidi hatene بالماء ti jin ŋa, فلا يتأذى, in kolla ŋa an ta torene, بصب الماء ti jingu jinden ŋa, عليه a kamma, بعد ke halle, لانقباض المسام, intin boton ŋa kulla ganden dangani. Warni ken ŋa ɲini intin boton ŋa kunda me raga kita, har jin ŋa na guji kita, an ta xa hotana bonondine. Xa sado intin boton ŋa me raga na ŋa na jingu jayta, an pa hinya kinyanduya. Sahe, amma ŋar hubenu ga nta kenya na jingutu na kuppa do, an ŋi kule xa ne mugu joxendi. Uy. An na ti ma na ni kono ti jinya mullenne, amma dabar sare am moxo ɲedi. Ken ŋa kule ma ɲin. Sallallahu alaihi wasallam. Kahini nimisiye ŋa ngara ke serende be ɲa, kasetunu ku yimmen. Yalla Alla gana yampa ɲo su ko manten ma. Na mo ndaga. Sasa anda in kollan jagana nduguta, a toxo jillo ɲa jimara ya hana. O ndaga. ثم يغرف بهما. Saga ken palle sennana ŋa a wa xesunde ɲaana ti kittu ku hilliya. الماء. Jin ŋa, a wa jin xecce ti kittu ku hilliya. Sasa poste key, o gabe na kanna ɲusunu, koppunun do hoynu tana, ho honto yadi. Sahe, ho honte jindan kiɲeta. على رأسه. In kollan kamma. ثلاث غرفات. Xesundu sikkiya. Ken palle a wa jin xecce na juxin kollan kamma xesundu sikkiya. غاسلا له. Yanqindana gana kenŋa in kolla ke dangani. بهن. Ti xesundu ku sikkiya. Idan, a hay kene. Tana saljin xalle ɲaɲi. Saljin xalle ɲeme. Sasani kannan xaxay, ken pay kene, lagayen xaxa ɲeme, sasana mani ɲana kita, a kene janaba yanqe ɲimme a ɲana, lagayen ɲeme. Arni in kollanga direct. Andari in kollanga wa inten jagana. A gana inten jaga kita, a wa jin xecce, a na gujin kolla ke kamma. A sagani jin xecce, a wa gujinin kollan kamma. A wa sagana xecce na gujin kolla ke kamma. Fahe, ta sikko kudo jin laga inte ke su logono moxon be. O gara ke jagandi moxo be konanda, haqiqa an ga na ɲa kunda ɲinten ga gabo gabo. Gujindi tanu ku sikka wa ɲinten baka. وتفعل ذلك. Aha, المرأة. المرأة. Yaxaren xawa ɲaŋondindini kenŋa. Idan yaxaren xaxa, a xa xawa inten naxan jagana na moxon curondi, ken palle a wa jingujini inten kamma ta sikko. Idan yaxaren ŋa ɲana xoy gum moxo. O yaxar ku ho gabe sasa i gana tulli siren dabar walle indi inten kari inta ɲana. I daga na ta na susa kundo a ta ɲeme. Inta ɲana few. A sudo a ho gabe do janaba ɲa hibirene. Anke ɲugo hakirante, haxatuna ŋani koro sanga ɲini inten noxon kante, a sikiti ke a sallini. Ina, an sallini min naxa. Sahe, idan yaxaren xawa ɲaŋondini, a ti, وتفعل ذلك المرأة, yaxaren ŋa ɲaŋondini kenŋa, a ti ay, كلما تقدم, ho honda minne be ga dangi, من غسل الأذى, gelli sobe ɲanqinden ŋa, وتقديم الوضوء, a do salijin kannanden ŋa, وتخليل أصول الشعر, a do intelle silinun xaxa jaganden ŋa, yaxaren ŋa ken cuka humante ɲana xoyugo moxo, amma o yaxar kulen ki inti inte ku inta noxon jagana, few inta dabarni. وتضغط شعر رأسها. Yaxaren ŋa kahumandini inte ɲin kollan ŋa. Yaxaren ŋa na yanqe ɲana hakatin be a mani ɲana. A wi inte ɲin kollan ŋa, in kollan ɲinte a fan. A wi in kollan ɲinten ŋa a wa ken kappame. تضغط mana تجمع. A wa kahumande ɲana. Sahe. Idan yaxaren ŋa na in kolla ɲanqina a mani ɲana. In kolla ke inten ŋa a wa ken kappame. Kudo a yanqinden lagane wono a dangani moxon be. Warni, masalan, yaxare ɲinten pay kene kundu. A gana tina jinguju guja kamma kundu, anta sirono ɲammoxo susudi. Idan a wa inte ke kappa meya, kudu a na xan jaganden ŋa ne wona dangani moxon be, a raga jinkiɲe moxon be. Yaxare ŋa na tinta ken dabarni, a do a bakar na in kollan kanten toxo. Idan ken be ha kene kay, i ti mani. وليس عليها. Nxa ma yaxaren kamma. حل إقاصها. I torun xoni wasande, ken nta yaxaren kamma. Nanti yaxaren ga na janaba ɲanqini, walla nda hilisu ɲanqini, walla nda xaraxa ɲanqini, fo kani torun ŋa sa, la, ken nta yaxaren kamma wajibi. Sahe, ken nta kamma wajibi ya. Honu ti gella ga na ɲa mustahabbu ani, xa nta kamma wajibi, o kute a nta kamma. Sahe, fare sallallahu alaihi wasallam, yaxare da tirindi ken ŋa. I ken yaxare wi n kollan tulli na toren xotondi. Yala i nda janaba ɲanqi, i na wasawa, sahe, wa hakada gondaga, nanti Ummi Salama nda faren tirindi. Faren ta wa ŋa sana an nan kittu ku gobani Hafsa jinŋa na juxandu kamma ta sikko. Faren ti ken ŋa ŋa sana. In kolla wasa ken tay. Amma honu da hamiya, surtout hilisun ke mani in kolla ŋa sa kendi. In kolla wasa yeti wajibi, in teme killeya. Jinnan kije in te ŋurera ŋa ke a na kamma wajibi ŋa. وليس عليها, ma ɲa yaxaren kamma, حل إقاصها, a torun ŋa kun ŋa sanden ŋa. Sahe, an ga gonu ŋa labo ta ga na ɲi, a ga da siti ti ho ay na xotonde, mana wasa ke suni killi fe ɲe konda koni. A xo doron manganta baka moxon be, a xo a kitirango dun xa ganti bugandini moxon be. An ga tu yaxaru gona di kumma hami kumma ga bukuli gana an taronda an ga na janaba ɲanqini manna bugandiya. Doron magan kittenga manna buganda, kitrangore ganan kittenga manna buganda. Har sa honu yaxaru gonu da hami ke ɲa moxo yi. Ke suntan kamma wajibi. Sahe, an ga janaba ɲankini na kusu ka humanten toxan. ثم يفيض الماء. Ken palle janaba yanqana ŋa idan o dugutayin kolla ŋa, kita nda dugutayin kolla ŋa. ثم يفيض الماء, sage ken palle a wa jingujini. على شقه الأيمن. I tetti tayen kamma. ثم على شقه الأيسر. Sage ken palle a tetti nogen kamma. Idan sasa janaba yanqen ŋa a ɲemente ɲa hakene ke. Ho hanan ni kannan xaxay, ken ɲa ni wajibu ɲanqen ŋa, a na sobe ɲanqi, ni raqen ku juxuju na nuxunne meso mesogu, a na jinki ɲandi haten ci, ke an ni a ɲeme. Hillandin ni kannan xaxa a da hado sallijin ŋa. A ga na sobe ɲanqi, a wa sallijin ŋutu. Sahe, naam, ken ŋa ɲi na da kittu ɲanqi ta hanan ŋa. A na sobe ɲanqi, a do sobe kane yanqi, a do sobe ŋa dingira be. Ken palle a yi sallijin ŋutu. Wa hakada i ti ta bani, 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 bani. Salliji ke a wa sutu ta bani, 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 bani. A ga liŋa ra ra tanu ɲanqi, a ga liŋa ra ra tanu ŋa ra lagaren ŋa. A le nan duguti sallijin ŋa, sawana a ken petaru ɲa walla ra tanu la de, a goni duguti sallijin ŋa. A warni a yi kittu ko xawondi, na a ga na kittu ko xawondi, a yi n kolla ke jaga, na yaxare da yi gosu. I wa n kolla ke jaga, na i ga na n kolla ke jaga, ken palle i wa jin ŋutu na juxu n kolla ŋa ta siko, na ji ke kiɲande a noxon ŋa. Sahe, ta siko ga ma jin kiɲande, maxa ti ta siko an koni de, a jidi, ma jin nan kiɲeno ŋa. Maxa ti ta siko an koni, hon maxa jide, la, la, la. A kiɲanda ya, a ga haranda hungu ta siko, jin koni kiɲe inte ke wurera ŋa. Sasa in kolla ndugu ta yanqe ŋa. Tetti te ke be hakene ka wa wutu, tetti te ke a wa su ko mante ɲanqini dagana. Sahe, matanun ŋa. Mana matanjuko ŋa, a wa su yanqini matanjuko. Tetti te ma duguta, ken palla warni tetti nogen xaxa yanqi matanjuko. Janaba yanqen ni ke a ɲeme. Sahe, saljin ŋuti in kolla ɲanqi, ken palle tetti te ŋa yanqini ma wurera. Tatti nogen ŋa yanqini ma wurera. A ga da ɲa ga di tanu ɲanqi, alhamdulillah, a ga da ɲa ga ma tanu ɲanqi, a tanu ɲanqini, ken ta yanqi a wa sana sallijin do janaban cuya. Intaha, saso sura janaba yanqe ntu, a ɲa moxo ne, a ɲa moxo sire, janaba yanqe ma xoto. Idan, hure xa ga na ino a yanqini ke ɲa moxo a di, ay gonda yaxaren cu. Amma yaxare ga na ɲi, fo siren ni kan nan xa xo na toru ku wasandi ɲa torun xaro sikkiya, yaxare ɲa ga na ɲi, huren xoni. Amma i gonda yaxaren cu yanqi moxon ni ke ay, amma huren xalle jidinde a di, o wa noxo ke bollini. Kudo kebe ga noxondi a na bugu. Sahe. Wa hakada, o wa senondini xa ga di. O ga na ra ke laxu ŋa, o nta jiro na di. An ga yiran xase ɲa hana manan kitten ŋa, an na jillo ken ŋa, an na ro kambo ku kun na laxu kunne to ay ti ken ŋa. Tarun xa ga ken ɲa moxani, yaxun xa ga ken ɲa moxani. Warna an ga na jillo laxe ke da, a daga na bugu do halle. An ga na jillo taronde, a daga na bugu do halle. An ga na jillo nuxunnen de, a daga na bugu do halle. Idan kun ŋa, o wa ne to ande ɲa ɲana ti kun ŋa ta, a ɲi na an dan kitte ŋa, an da yiran xase hana may. Idan ke baane no, huri yanqa do, janaba yanqa do, yilisu yanqe, a do xarxa yanqe, suni ɲa moxo baane ne ke ay. Amma xa tunu hure ŋa saxati yanqinda na ma kite. Sahe, ay gonun xa kanna, an ɲi gan xawa kanna birante ke ay. A ra wa santini nan dambu, a ra wa n pentana, a ra wa n xinɲi, ma kan moxo a birante ke. An xa sasa kita ciya hay sa xawa Fatiha kito. Ma kan moxo kanu immen ni kan nan xa xay. A birante ke xoni n cimmen da an nan xawa kanne ke ɲa, a ra ho ɲana ke ɲa di. A ra mara ha ɲimme katanga. N xa Fatiha halle xa. Ya Rabbi, arna wugille kino Allah mbatiyen noxondi. On daga. ويتدلك بيديه. A wa dosinde ɲana ti kittun pilliya. بإثر صب الماء. Ti jingujinden tabe ŋa mana a batte, watini ke ɲa da a tabe. Aha. حتى يعم جسده. Magandi i haten damman cusu ko humanten logo. Ken biren ŋa, a kama ŋa toxo jingujine kita. A ga na jingujey, a wa kitte ke ɲana, a wa dosini. Nda konanda, Malik madhabin na dosinde ɲa konni. Idan a kitte ke ɲana, a wa dosini, a ga na jinju xay tasu, a wa kitte ɲana, a dosini, magandi haten cusu ko humanten logo. Sikke ɲa ɲana ma, arna kotarinten koy. Sallallahu ta'ala wa sallam.